yang itu. Lah iya. Itu ini suara tok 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 gitu. Oh, itu sebelah orang kerja. Ya tuh peniru lagi bangun rumah itu situ. Lu kalau gue tibain gini mati nih. Entar, Itu mah biarin dia mau ngetok, dia mau ngapa, kelebihan orang kerja. Itu suaranya. Lah makanya, itu mah suara itu denger ginian itu. Lah gua ngomong dari tadi gua agak dengernya deketan. Ngomong-ngomong yang Ini Bang mau ketemu sama Ibu Ati. Ya maklumlah Bu Ati masih bisa dibilang family saya. Pemilihnya. Saudara Iya. Mak Mamat. Gua nanya. Mamat keponakan aja Bang. Oh, emak lu kemana? Mak lu. Pergi, tadi katanya pergi. Maknya pergi ya? Pak Pamir pergi. Namanya siapa namanya? Namanya saya Nunung Bang. Iya. Nunung. Nunung, ya nama Mamat. Ini tas, Iya. tas pindahin lu, tas pindahin tas tangan. Ini tas, tas pindahin lu. Bukan nanti, ini tas si Nunung. Itu tas saya Bang. Oh iya. Iya. Nunung lo doain durian nggak Nunung? Ini mana airnya? Iya, Air dong, kalau Air tak mau dong, air, iyain air, dong. air. Iyain dong. Mamat. Ini susu, air beras, sudah kenapa kan? Gua mah nggak pakai minum nggak apa-apa. Yang penting tamu nggak sopan emang gitu. Emang ini selalu kurang ajar. Ah, bangkunya pitetin dikit ah. Ini Nunung nyari mak lu mak. Nyari emak. Iya Bang. Tasnya ngeras mat sini mat sini. Mat. Lu mak lu kan pergi. Oh, pergi. Mak lu kan belum pulang. Belum, lagi pergi. Lu cari mak lu pakai berongkos gitu. Apa? Lu cari bilangnya ada tamu. Ini Biar berapa? cepat pulang. Lu jual cerita 20.000. Emang sedikit terus dulu ah. Ngomong aja lo. Lu ntar kesiram nih, kesiram nih, kesiram nih. Kan main. Lu bikin malu. Mateng di puun, mateng di puun. Masa disediain tamu. Itu juragan macam-macam aja segala gituan udah dikantongin. Udah nggak usah repot-repot. Iya, iya. Mbak, jalan dong ada 20.000. Kurang selembar lagi. Selembar gua jotos lu. Udah. Lu punya duit, Mat? Punya dong. Lu pesan tadi. Pesan bumbu dapur gua dibeliin. Ah, bumbu dapur? Hah. Ah, ada semua. Yang mau dibeli apa? Yang nggak membeli apa-apa. Lu beli apaan kayak gini? Ini, Oh, ke pasar. beli ini. Sekarang Pak Amir yang saya dengar berita, nih ya, bukan dengar berita, udah banyak orang ngomong. Pak Amir kan pengen kawin lagi, iya kan? Siapa tahu tuh perempuan akalnya dikeluarin, dia alasan nanya di sini rumah Bu Eti, padahal ke rumah Pak Amir. Oh, yang itu. Lah iya. Itu ini suara tok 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 gitu. Oh, itu sebelah orang kerja. Ya tuh peniru lagi bangun rumah itu situ. Lu kalau gue tibain gini mati nih. Entar, Itu mah biarin dia mau ngetok, dia mau ngapa, kelebihan orang kerja. Itu suaranya. Lah makanya, itu mah suara itu denger ginian itu. Lah gua ngomong dari tadi gua agak dengernya deketan. Ngomong-ngomong yang tempo hari mampir kemarin ya. Bodoh amat mau ngomong apa kek. Yang perempuan. Iya kan dari tadi gua ngomongnya begitu. Ini ketok-ketok jauh udah denger di sini. Dia katanya ngakuin pan mau ke rumah Bu Eti. Nah makanya, kalau kebetulan dia emang sampai ke rumah Bu Eti, bagaimana kalau dia jalan lain? Ini kampung kita kotor, saya kagak mau begitu halnya begitu Pak RT. Demen dia lo. Buset. Bukannya demen, emang perempuan sih macan tuh perempuan Pak RT. Lu mah siapa kedemen sih lu mah? Lu mah siapa gak? Lah ngomong bagaimana sih? Soal demen sih kita demen, tapi kan kita tahan dalam hati. Lu mau orangnya kemaruk sama perempuan lu mah. Buset deh. Kalau lakinya mau begitu sih galak-galak, tinggalin aja. Iya Bang, makanya saya nggak tahan Bang. Saya makan hati. Aduh, jangan makan hati dong. Iya. Pokoknya begini deh, buru-buru aja deh dirapiin di KUA. Kita emang ini saya ini emang lagi cari bini. Siapa ya Bang? Saya. Terus? Dia lagi nyari bini. Bini orang mau gak? Ini lakinya pelit amat, bajunya ya Allah dikit amat dikasih, meterannya nggak cukup ya. Bukannya gitu Bang, ini kan lagi ngikutin mode Bang. Oh mode, emang saya nggak pernah ngeliat. Ini ngomong-ngomong makan apa tiap hari? Hampir mengkilap begini kayak dicat. Makan nasi Bang, Makan nasi, iya ya. sama aja. Cuman suka dipukul. Iya Bang. Orang kan kalau nikah sama perempuan kan buat disayang. Iya, Nikah bukan sekedar bakal teman tidur doang. Iya. Disayang, dikasih makan, dikasih omongan yang baik-baik. Lakinya siapa sih? Cak Nur Bang. Cak Nur. Mm. Ya ampun. Masa, iya Bang, masa setiap Udah saya jelek keluar rumah- belagu, untung situ mau sama Cak Nur. Iya, Bang. Ya ampun, ini piring tatak sama Cak Nur, cakap piring tatak, tahu nggak? Iya, terus Bang, Abang tahu nggak? Ya, kalau saya keluar rumah, Bang, saya senyum sama tetangga, mulut saya dibekep. Udah kumpul. Pak RT. Hebat juga nih. Ini tolongin Pak RT. Masih ada sini? Waduh, tempo hari waktu datang Tangkap, tangkap, Sebentar. tangkap. Nangkap gampang. Waktu datang Pisahin, nih, Pak RT, pisahin, Pak RT. Ansip, Pisahin, Pak RT. ini leh, yang datang gua anterin. Dia entah begitu gue liat nih orang tampangnya punya laki nih. Gua nggak anterin langsung, gua takut yang nggak lakinya. Kan? Ini Enggak. kita kemarin suruh nunjukin itu, bukan. Baik kalau lakinya umpamanya kepapuan kita nggak marah, kalau marah orang kalau ada lakinya dibawa-bawa, umpamanya ada yang ngajak-ngajak. Nah, gue juga kebunuh gue mah. Lu nih berani ngucap. Coba, Nih berani ngomong. Pak, duduk Pak, Aku suaminya Nung kok ngomong begitu kamu? Ini apanya dia nih? Ini laki ayah. Betul, Ade mempunyai suami ini. Iya benarin. Dulu. Ah, selama Bapak kawin sama dia ada surat nikahnya, Pak. Duh, ada Pak. Coba Mana keluarin? Tuh di mobil Pak, di mobil. Bapak punya mobil? Punya Pak, tapi mesinnya mesin jahit Pak. Kok bisa jalan? Ya dipancal Pak. Ah, begini Pak. Iya. Untuk ribut di sini, saya kira tidak bagus. Iya, Pak. Pak Amir bisanya dia marah kemari, kenapa Pak Amir? Apa sifatnya cemburuan atau curiga gitu Pak Amir? Gue lagi ngomong sama ini perempuan. Amin nih. Ah, tahu-tahu dia masuk, Mbak, celurit, apa enak. Nah, gue kan apa kata perempuan? Ini lagi tahu gue jande udah lama. Wah, kalau gitu. Ini sama aku. Mati dah gua kalau gitu nih. Ini bininya ini. Betul, betul Pak. Betul. Tadi. Pada diem mulu sih. Ngerti tidak ngerti uangnya kemana aja. Ini bininya, ini apa? Iya Pak, benar Pak. Kok ada di sini? Nah, Kenapa ada di sini? Kabur. Kabur. Makanya ada di sini. Dia mau ke rumah saya, Tetira habis digebukin sama dia. Mau ke rumah saya kagak ada. Hidungnya copot, Sebenarnya kalau ada umpamanya kemarin saudara. Iya Pak. Ponakan saya ini. Ponakan. Iya ponakan. Mungkin ada sini, kok bisa jadi ribut di sini? Sebab apa bisa ribut di sini? Ya gara-gara kecoa cembongan Pak. Bukan begitu. Oh. Dia mau ke rumah saya kagak ada, pintunya dikunci. Jadi dia nanya kemari, masuk kemari. Iya. Apa salahnya kita namanya sama orang saling bantu? Dia haus kita kasih minum, Iya. makan kita kasih makan. Ya, tuh bantu-bantu gayu, tuh bantu-bantu merayu. Yang tetangga aja nggak pernah dikasih makan ya, Mak. Pak Amir ini kan emang tahun Pak Amir nggak punya bini. Nah, di sini ya kesempetan buat Pak Amir. Iya. Kenapa lu? Oh, Pak RT. Namanya juga Nunung disuruh tunggu di sini, ya Nunung tunggu. Nunggu Bu Ati, Nah. nunggu Nori pulang. Suruh nunggu. Iya. Yang nyuruh nunggu. Pak Amir. Pak Amir Nah sama. itu ah. Mana ke Pak Amir. Nah, itu kan. Ah, boleh saya tahu? Ya, hilang sudah. Ya. Selama ada diem di sini, barangkali diganggu sama Pak Amir. Betul. Gimana Jujur. berani nih? Nggak bohong. Tuh kamu ngomong nu, kalau memang diganggu, oh tak jelurin nu. Kakak kagak ada diganggu. Enggak. Kalau saya nggak ganggu, kalau RT iya masuk kampung luar kampung lu apa ya, lu geles-geles ya? Oh, lu Jalan berdua. Dia kan apa? Muter-muter 3 jam tadi. Nah, di sini. ini. Nah, ini. RT. Ngelilingin si Nung nu. Iya, dikelilingin sini. Oh, cuma apa ini RT begitu? Yang dia. Saya ajak jalan-jalan, muter-muter. Loh, dia jalan-jalan. Jujur amat ya. Kemana? Lu tanya apa dia? Hah. Kemana aja? Ngajak jajan apa ya? Loh, iya nih. Iya, dijajanin es tong-tong. Ya. Udah cuma es tong-tong. Nyebutnya es aja tong-tongnya kurang. Jadi betul-betul belum diganggu sama Pak Amir. Benar. Waduh, Pak Hansip ini berusaha. Ini ya licin. Jadi gini, Pak ya. Iya, Pak. Kita umpamanya ya kena biarkan ini ada ke pemerintahan desa. Iya, Pak. Daripada umpamanya kita ribut-ribut sini nggak enak sama orang luar. Maunya Bapak gimana? Lebih baik mari kita musyawarah di kantor desa. Di kelurahan, Pak. Atau di rumah Mak. Iya. Lebih enak di rumahnya Bebe, Pak. Wah, benar-benar berisik. Iya, nggak apa-apa. Dari tadi begini. Begini, Pak. Nggak bisa keras pisan dia pelan. Nggak bisa, batunya baru. Kalau dia begitu keras, nggak bisa keras. Batunya baru, Pak. Jadi saya lebih baik milih di tempatnya Bebe. Ngomongnya kalau di sini biar kencengan. Iya, biar kencengan genteng dan toplok. Ya udah diselesain aja deh di sono Ya. gimana Ya. bagusnya. Ya, Bapak juga. Iya. Sekarang gimana? Lu masih nikah? Gimana gimana? Apaan maksudnya? Hah? Gue tanya gimana? Waduh. Baunya sudah deketan. Saya kalau bini saya digodain sama orang gitu, saya bacok sih. Duh, mestinya bacok buat Iya kalau saya. Kalau bapak, ini begini Pak, sesuai. Ini nggak bakar-bakarin aja. Ini mau umpama. Kenapa? Kenapa Pak? Sesuai dengan Pak Perintah Pak RT, kita harus diselesaikan. Apa dia ngomong sih? Ah, gue juga gak ngerti. Loh, karena ini diselesaikan di sini nggak bicara. Di rumahnya BBB. Sebelumnya ini ya, maaf. Yang pokok pertama saya amankan ini dulu. Duh, ini senjata Pak. Kasih. Saya berhak Pak. Duh. Saya RT. Tanya Aku nggak punya leceh ini. Ya. Yuk kalau gitu kita. Ayo, ikut ke rumahnya BB. Ayo. Iya dah kalau gitu. Pak Amir ya. Saya akan selesaikan. Pak Amir. Maaf Pak Amir. Pak Amir. Ya Pak. Oh jangan urusin, jangan. Pak Amir, makasih banyak ya Pak. Nong. Duh, udah jangan hiraukan pokoknya. Duh. Nong. Aku tidak mau pamit. Nong. Aku tidak mau pamit. Ya, Nunung ya. Nong.